Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santaṃ santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokaṃ devā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devāvarakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbaṃ samatiṃsarakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamāṇarahitā hontu ārakkhantu visesato sāsanaṃ tassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Yampi ca loke ca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivāretha ñātayo anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsarakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Maṅgalaṃ supariṭṭhāyaromya yaṃ maṅgalaṃ dvādasehi jinesu sasevakā sattānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantānaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Buddhe vā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitumadanaṃ puttassa rakkhaṇaṃ anākulassa kammanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saramā, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yadānasuparittaṃ āropyati paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ puttatthacariyanti. Tahito cariyāyo majjhimābhave gabbhāvakkantiṃsāni abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke. Mahāyāvacaraṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkaṃ pavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantesu dutiyamāratimaparittaṃ karonto āyasmānānaṃ deho viya kāyena cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayakkhippaṃ antarādhammeti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppharusaṃ manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīyā paññena sudesitāni na kiñcāpi te honti bhusappamattā. Na te bhavasmiṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto. Saññampi dānañca abhabbatavā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā pāpā so tassa pariyajjati apasatthitaṃ panassa huttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi. Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesesi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā ariyapatibo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettaṃ so paritteyaro mya yassānubhāvato yakkhā neva dassati bhīsanaṃ. Yañci cevānurujjhāno rattindivaṃ apassaññito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa saraṇaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Tando dukko ca dubbarò ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca maggabho kulesu nānuggiddho. Na ca goṭṭhamantare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇa bhūtesu thāvarā vā anavasesā, thīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ārosayi ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbadhā averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ seyyaṃ nisinno vā sayāno yāva tassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhaṃ supatiṭṭheyya tho byasabbajīvitājātīnaṃ, dipamānaṃ kataṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ siddhiñcāpi parisaraṃ. Anāgatamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mataṃ mataṃ iyappadehi me chabyāputtehi me mataṃ mataṃ tathāgotamakehi ca apādakehi me mataṃ mataṃ dvipādakehi me catuppadehi me mataṃ mataṃ bahuppadehi me. Mama apādako iti mama iti dvipādako, mama catuppado iti mama iti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho appamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Svāhā. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morā supatiṭṭhiyā tho byagghi phuṭedha morita māre nibaddhaṃ morāro niyaṃ. Yena saṃvidhānakaṃ mahāsattaṃ vanecarasīlassa varamānābhi neva sakkhiṃsukānituṃ. Brahmamānādiyakataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittasavaṇṇo paṭhavī sabbaso tattha namassāmi parittasavaṇṇaṃ paṭhavī sabbaso tejaṃ udaparemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittasavaṇṇo paṭhavī sabbaso tattha namassāmi parittasavaṇṇaṃ paṭhavī sabbaso tejaṃ udaparemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vata supatiṭṭhiyā tho byapphuṭedha moritamāre nibaddhaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yassa tisena dvāvaggi mahāsattaṃ vajjati tayasā sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhadhāri mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjaṃ soceyyanuddayā tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ siritvā pubbake jine tejabalaṃ pavatthala tejagiriyappakāsahaṃ. Sannipatā āpadānā sannipatā āvajjanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate pañcamabhiyujjhito sikhī vijjati soḷasakarikkhānuddayā petvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ.